Tere, mul on rõõm ja au taaskord olla siin teie keskel, kogeda seda konverentsi, mis on ühelt poolt inimlikult väga hästi ettevalmistatud ja teisalt, kus võib kogeda Jumala kohalolu, kes siin õhku visatud mõtete vahele seosed loob ning kõik üheks tervikuks kokku koob. Üks sõber kinkis kord mulle tugevast kartongist kaardikese, millel oli kirjutatud lootus näeb nähtamatut, tunneb tunnetamatut ning lootusega saab võimalikuks võimatu. See kaart on juba aastaid seisnud mu kirjutuslaual ja nõnda igapäevaselt meenutanud lootuse olulisust, lootuse päritolu. Sest miski, mis näeb nähtamatut, tunneb tunnetamatut ja teeb võimalikuks võimatu, on jumaliku päritolu. Lääne kristluses kuulub lootus usu ja armastuse kõrval kolme jumaliku vooruse hulka, mis antakse inimesele koos pühitseva armuga ning mille läbi saadakse võime elada oma elu koos pühima kolm ainsusega. See on kristlase võimalus võtta lootust annine vastu selle algallikast. Võimalus, mille meie Eesti ühiskonnas on valinud vähesed. Kuidas võime siis meie säärases ühiskonnas olla lootuse kandjaks, mille läbi seda teostada, on üks mu tänase ettekande küsimusi. Siin see konverentsi teema loodan järelikult olen, on alguse saanud depressioonist, peatselt akuutseimast terviseprobleemist maailma arenenud riikides, mida üha kiireneva sotsiaalse aja liigne stress põhjustab muude vaimse ja füüsilise terviseprobleemide seas. Lubage mul siin alguses korraks meelde tuletada paari numbrit ja fakti. Vastavalt maailma terviseorganisatsiooni WHO prognoosile kujutab depressioon endast aastaks 2020 leviku poolest teist ja aastaks 2030 esimest tervisehäda maailmas. See tähendab pisut rohkem kui 10 aasta pärast edestab depressioon südame- ja veresoonkonna haigusi, artriiti ja paljusid vähivorme. Kusjuures, kui varem oli depressioon hilise keske ja haigus, siis nüüd avaldub see üha varasema seas, alates juba 20. eluaastate keskelt ning märgatav arv noori kogeb esimest episoodi teismelisena. Eestiski on Tervise Arengu Instituudi mõne aasta taguna uuring toonud välja, et enne gümnaasiumisse jõudmist on kogenud vähemalt üht depressiivset episoodi 43,9% tüdrukutest ning 24,2% poistest. Laste ja noorte tänapäeva keskmist stressist tingitud ärevustaset oleks 1950. aastatel nimetatud kliiniliseks. Ning järgneva 10 aasta jooksul on depressioon, ärevus ja rahulolematus muutumas tavaliseks vaimuseisundiks, rahulolu ja õnnetunde asemel. Sest ta puudutab antud probleem vähemal või rohkemal määral tegelikult meist iga üht. Pakun välja, et neile numbritele võiks aidata lootusega vastu astuda teadlikkus. Teadlikkus nendest teguritest, mis meie ühiskonnas depressiooni tekitavad ja teadlikkus sellest, mis depressiooni ajal toimub. Et ära tunda ja mõista neid, kes selle all kannatavad ja mitte pidades neid näiteks laiskadeks. See on meie vastutus lapsevanemate ja õpetajatena teha teadlikke valikuid laste eluviisi korraldamiseks ja korrastamiseks nõnda, et nad oleksid vähem ohustatud depressioonist. See tähendab ka meie endi hoiakute ja ootuste teadvustamist,
Võib-olla on seal põhjusi, mis alateadlikult sunnivad meie lapsi orava rattasse. Kas te teate, mis juhtub orava või hiirega, kes rattas jookseb? Olete te mõnikord mõelnud selle peale, kui ta sealt maha ei astu, mis tega juhtub? Ta kaotab mõistuse. Et kui mõelda nüüd meie ühiskonna peale, et kas me kõik oleme liikumas sinna poole oma orava rattaga. Depressiooni ja ärevuse katkuna leviku peamine põhjus on üleliigne ja krooniline stress, samuti unetundide vähesus. Vähene uni iseenesest on ärevuse ja depressiooni tugev riskifaktor. Ja seda võib kaasaegses ühiskonnas täheldada juba algklasside laste puhul ning teismeliste juures see aina süveneb. Otseselt puudutab see seda, kui täis pakitud on lapse päev ja kuivõrd reguleeritud on laste noorte nutiseadmete ja arvuti kasutus. Ja need kaks on faktoreid, mida meie lapsevanemate ja õpetajatena tegelikult saame muuta. Üleliigset ja kroonilist stressi tingib üha kiirenev sotsiaalne aeg. See tähendab ühiskonna üha kiirenevaid sotsiaalseid protsesse ja infovahetust ning ühiskonna survet üksikisikule selles osaleda. See on kiiruse kultus, kellaorjus, kus lihtsast ajanäitajast, mis võiks inimest teenida, on saanud türann. Loeksin teile ühe tsitaadi Karl Honoré raamatust Kiirusta aeglaselt. Aastal 200 enne Kristust kirjutas Rooma näitekirjanik Plautus järgneva itku. Jumalatest segaduses see, kes esmalt leidis, kuidas tunde tunda, ka ise segadusesta. Kes seadis siia päikse kella, mis hakib nurjatult mu päevi, nii väikseiks kildudeks. Ei saa ma ei istuda, ei süüa, ilma päikse loata, linn täis neid segaduses kelli. Kas ei kõla mitte kaasaegselt? Juba siis. Pakuksin kaasaegse ühiskonna kiiruse kultusele vastu kaaluks välja teadliku eluratta pöörete aeglustamise ja aegajalt vaikusesse tõmbumise. Vaikus kui lootust andev kogemus ja keskkond. Kiiruse kultus sunnib ükisik inimest pidevalt pöörama tähelepanu vaid välistele stiimulitele. Orava rattast maha astudes ja vaikuses aga saab inimene pöörata tähelepanu sisse poole. Reflekteerida oma elu ja kogemusi, mõtestada neid uuel moel, jõuda parema kontaktini ise enda ja oma vajadustega ning otsida Jumalat. Me väga vajame tasakaalu välise ja sisemise vahel, välise elu ja sisemise elu vahel. Näiteks praktiseeriva retriidi juhendajana näen ma, kuidas retriidi esimestel päevadel vaikuses inimesed argipäevast tulnuna tihti peale vajavad kõigepealt lihtsalt välja magamist, et üldse jaksata vaimsete ja sisemiste küsimustega tegelemiseks. Teiseks kogevad retriidil osalejad mõtete ja tunnete tulva. Need on mõtted ja tunded, mis tavaelus on jäänud tihti peale tähelepanuta, kas ainult välja poole suunatuse ja ajapuuduse tõttu või on need maha surutud. Kuid need mõtted ja tunded nõuavad siiski oma elu õigust. Nad saavad rahu vaid siis, kui nad on saanud öelda meile oma sõnumi, kui neil on antud luba olemas olla ja neid on aksepteeritud.
Retriitidel näen, et alles pärast mõtete tunnete tähelepanu pööramise ja nende äratundmise aktsepteerimise protsessi jõuavad inimesed avatuseni iseenda ja Jumala suhtes ning see kohtumine iseenda ja Jumalaga viib sisemise rõõmu ja rahuni ning autentsuse eheduseni. Paar nädalat tagasi viibisin Euroopa retriidiühendajate kokkutulekul Itaalias ja seal pidas see vend John ettekande see spirituaalsusest ja ta rääkis ka noortest ja vaikusest, et algul, kui noored nädalaks teseesse tulevad ja seal on 3 korda päevas palvus, kus on 5-10 minutit vaikust, siis see tundub noortele liiga pika ajana, see vaikuse hetk ja 3 palvust päevas. Kuid nädala lõpuks tundub see neile liiga lühikese ajana. Nad tahaksid veel. Lihtsalt ennete seesse tulekut, nad paljud ei olegi teadlikud sellest võimalusest, et võib olla vaikselt. Keegi ei ole seda neile tutvustanud. Ma leian, et see on meie lapsevanemate ja õpetajate ülesanne tutvustada lastele ja noortele vaikuse alternatiivi. Erinevad retriidid, meditatsioon ja muu vabatahtlik vaikusesse asetamine võivad tekitada erinevaid küsimusi ja tundeid. Miks peaks keegi soovima ümbritseda end vaikusega ja mis seob või mis seos on sellel kommunikatsiooni ja lootusega? Arutleses vaikuse mõiste paljude vormide ja kasutusviiside üle nimetab sotsiolingvist Adam Jarovski vaikusesse tõmbumist olukorraks, kus üksik isiku tegevus moodustub või raamistub ümbritseva keskkonna vaikuse kaudu. Näitena toob ta mägedes üksinda majesteetliku vaadet imetleva matkaja ning oma kambris mediteeriva munga. Mõlema puhul on oluline ka sotsiaalse vastasmõju puudumine. Vaikusesse tõmbunud inimene on eraldunud tavapärasest sotsiaalsest läbikäimisest ja stiimulite rikkast keskkonnast. Jarovski arvates on sellest hoolimata tegemist kommunikatiivse raamistikuga, mille piirides mõeldakse ja mis võib kogemuslikult olla tähendusrikas. Üksik isik on selle raamistiku sees toimuva kommunikatsiooni ainuke vastuvõtja. Vaikusesse tõmbumine on näide kommunikatsiooni puudumisest, mis siin kohal tähistab keskkonnast tulevate sensoorsete stiimulite, kõne ja muu sotsiaalse vastasmõju vaikust. Tekib loomulik küsimus, mille eest säärane kommunikatsiooni puudumine meid kaitseb või mida võimaldab. Jarovski järgi võib vaikusesse asetumine ühelt poolt võimaldada teatud kogemisviisi, edendada indiviidi enese teadustamist. Teisalt tõstab ta esile võimaluse, et Jumal, loodus või mõni muu sümboliliselt tajutav nähtus oletatakse vaikse kommunikatsiooni teiseks osapooleks. Järelikult vaikusesse asetumise seisukohalt oleks kommunikatsiooni puudumise funktsiooniks nii minasse suundumise kui ka usulise kogemuse edendamine. Ka Deborah Tanneni arvates on üks tugevamaid argumente vaikuse positiivsuse kohta inimese enese uurimine. Samuti naiste depressioonist kirjutava Dana Jacki järgi võib vaikus esindada muutumist ja paranemist. Vaikust võib näha võimalusena sisemiseks dialoogiks ja enesetundmise lisandumiseks. Mu 4-aastane poeg Aksel ütles möödunud jõulude aegu, et vaikuses saab süda suureks. Tihti antakse väikestele lastele mõista sügavaid tõdesid. Sellistel hetkedel sa lihtsalt imestad vaikselt, kuidas on väikesele ilmutatud sügav tarkus. Vaikuses saab süda suureks. Kas pole see mitte parem enese mõistmine, parem teise mõistmine, parem elu mõistmine, sügavam Jumala tundmine, mis vaikuses nõnda kasvab ja südant avardab? Kuna mu ettekande aeg
saab kohe-kohe läbi, siis ma hüppan üle sellest aspektist, mis mul oli veel mõeldud, keha aspektist, sellest, et depressioon ajus tähendab sisuliselt talve, kus ajurakud ei kasva, ei aja uusi võrseid, kus ei ole lootust. Ja hüppan oma ettekande päris lõppu. Lapsed peegeldavad meid, vanemaid ja õpetajaid, meis olevaid mõtteid, tundeid, hoiakuid, uskumusi, usku, lootust, armastust, aga ka puudujääke ja parandamist vajavat. Ja meie omakorda lapsi. Siit sünnib vastastikune interaktsioon ja kommunikatsioon, kasvamine ja vastastikune õpetamine. Selle topelt peegelduse kohta võiks öelda peegel peeglis. Spiegel im Spiegel. Täielikult saab see toimuda vaid siis, kui oleme päriselt kohal. Kogu oma keha, hinge ja vaimuga. Päriselt kohal on need, kes vaikuses on kohtunud iseenese ja Jumalaga. Kolmainu Jumalaga, kes ise on jumalik kommunikatsioon. Ja nii nagu närvirakud saavad täitama ülesannet, saata edasi närviimpulsse üksteisele, nõnda ka meie saame täita oma inimeseks olemise ülesannet ainult ühenduses üksteisega. Nõnda nagu närvirakud on ühenduses teiste rakkudega, nõnda saame inimestena võtta vastu lootust ja anda seda edasi vaid ühenduses Jumala ja ümbritsevate inimestega. Et meie lapsed võiksid olla lootuse ja mitte depressiooni lapsed. Kristel.